ဆောင်လီမြတ်ရဲ့တန် channel ကိုအားပေးကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာညချမ်းလေးပါခင်ဗျာ။ဘရလောကဇလန်းလေးတွေကိုတင်ဆက်ပေးရမယ့်ခြင်းကိုရောက်ရှိလာခဲ့ပါခင်ဗျာ။ဒီကနေ့ညမှာတော့ဆိုင်းဆရာဒေဝရဲ့ကျောင်းမဖွေရကောင်းမဲ့ဖြည့်ရမယ့်ဘရလောကဝိတုရဇလန်းလေးတွေကိုစူးစီးရွေးချယ်တင်ဆက်ပေးလိုက်ပါခင်ဗျာ။ဟုတ်ကဲ့ပထမဆုံးတင်ဆက်ပေးမယ့်ဖြည့်ရမယ့်ဝိတုရဇလန်းလေးရဲ့နာမည်ကတော့ကျောင်းချောက်တော်ကျောက်တာပေါ့ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျာဇလန်းလေးကိုမတင်ဆက်ခင်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel လေးကို subscribe လုပ်ခဲ့ပြီးတင်ဆက်သမျှအားလုံးသိရှိနိုင်အောင်လည်းဘေးအခောင်းလောင်းလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပြီးတော့အားပေးခဲ့ကြပါအောင်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဇလန်းလေးကဒီလိုဗျာကိုတုံးမောင်ကပြည်နဲ့ဝတီးခင်အကြမ်းမှာတည်ရှိတဲ့ဝတ်ပုတ်ရွာမှာအခြေချနေထိုင်သူဖြစ်တယ်သူရဲ့တဲ့မိုးဝဲကျောင်းအလုပ်ကကျုံရကြပင်လဲငားလိုက်တဲ့အလုပ်ဖြစ်ပါတယ်။သူကငားလိုက်ရမှာနေရဒေသရွေးချယ်တဲ့အစင်လာမရှိ။ဘယ်နေရဒေသကိုမဆိုသူကလိုက်ပါသူဖြစ်တယ်။အချိန်ကာလလည်းရွေးချယ်တဲ့မရှိ။နေညမဆိုလိုက်တယ်။သူနဲ့သူလဲကဘွားတော်ဘက်ဘက်မှာကိုတုံးမောင်ကမနဲ့လေးနိုင်စိုးအိယာကထပြီးတော့လဲပြင်ပြီးထွက်လေးရှိတယ်။တနေ့လုံးအလုပ်လုပ်ပြီးညမိုးဆိုးဆိုးချုံမှပြန်လာတတ်တယ်။သူ့ကိုလူအများကအလုပ်ကြိုးစားသူလို့သိတယ်လို့တတိကောင်းသူလို့လည်းသိကြတယ်။သူကအလုပ်ကိစ္စဆိုရင်လွန်စွာနာမည်ကြီးပြီးတရေချောက်တဲ့နေရာဖြစ်စေ။တစီဘိုးရဲ့နေရာဖြစ်စေသွားတယ်။ပြီးတော့သူကငွေရမယ်ဆိုရင်တုတ်တန်တင်းဆိုင်ကိုသွားပြီးတော့ခေါင်းဆက်ငုံရိုက်တဲ့သူလည်းဖြစ်တယ်။တနေ့သူဝတီးခင်ကအလုပ်လုပ်ပြီးဝက်ပုတ်ကိုပြန်ယူရမယ်ပစ္စည်းအချို့ကိုယူပြီးတော့ဝက်ပုတ်ရွာကိုပြန်လာခဲ့တယ်။ဒုံးမောင်ကဝတီးခင်ကအပြန်နောက်ကြတော့ကြောင့်ဝက်ပုတ်ရွာကိုမရောက်မီလက်ခုလက်မှာပဲမိုးချုပ်စားပြုတ်နေပါပြီ။တကူးရှိရကအဲ့ဒီညကလာပြညကောင်းကင်မှာပြေဝင်းနဲ့လာမင်းကထုံးလင်းနေပါတယ်တောက်ပနေပါတယ်ကျေကလေးကရာတွေကလည်းတပြက်ပြက်နဲ့ကျေယောင်လာယောင်နေနဲ့ညကဝင်းပနေတယ်ငန်းအော်တဲ့နဲ့တီးရက်ကိုလေတိုးတန်ကိုလည်းကြားနေရတယ်သူမောင်းနေလာတဲ့လဲကရွာနေရွာဆက်ချောင်းမှာရှိတယ်တိုးအချောင်းတချောင်းအနာကိုရောက်လာခဲ့တယ်တိုးအချောင်းကလေးကဝါးချောင်းပြစ်ပြီးတော့တပ်ပင်တွေကတိုးအချောင်းကိုအုပ်ဆိုင်ထားတယ်လမ်းယုံကပြားလဲစည်းကြနေရကြောင်းတိုးရကြောင်းနဲ့တိုးရကြောင်းနဲ့ပေတပင်အောင်မှာတံဝေးထော်ပြီးတိုင်းရဲ့လူကြီးတို့ကိုတွေ့ရတယ်။သူကအဲ့ဒီအဖိုးကြီးကိုကြည့်ပြီးတော့အဲ့ဒီအဖိုးကခရီးသွားဖြစ်နိုင်ကြောင်းလဲကြုံစောင့်နေသူဖြစ်နိုင်ကြောင်းတွေးမိတယ်။သူကခရီးသွားဖြစ်မယ်။လဲကြုံရင်သူ့ကိုခေါ်တော့ရမယ်။ဆိုပြီးတော့တွေးပြီးတော့အဖိုးအနာကိုလဲကိုရက်လိုက်တယ်။ဓမ္မောင်လဲကိုရက်ပြီးအဖိုးကြီးကိုကြည့်လိုက်တယ်။အဘမိုးချုပ်လာပြီဗျ။အဘဘယ်သွားချင်လို့လဲ။အဘဘေးရွာကတော့မြ။ဆိုပြီးမေးလိုက်တော့အဖိုးကြီးကအဘကဝက်ပုတ်ရွာကပါပြန်မလို့လေလဲကြုံစောင့်နေတာမောင်ရင်ဟုတ်ဘေးရလေဆိုပြီးပြောတယ်ဟုတ်လားဗျဒါဆိုကျွန်တော်လဲနေလိုက်ခဲ့လေကျွန်တော်လဲဝက်ပုတ်ရွာပြန်มาပါဗျကျေးဇူးပါပဲတငယ်ရဲ့အဖိုးကအဲ့ဒီလိုကျေးဇူးတင်စကားဆိုပြီးတော့တုံတုံရင်ရင်နဲ့လဲဘော်တက်တာကိုကြည့်ပြီးဂယုနာတမ်းမိသွားတယ်အဖိုးကလဲဘော်ရောက်ရင်လဲကိုမောင်းထွက်ခဲ့တယ်မိုးလဲချုပ်ပြီးဖြစ်တာကြောင့်ဒုံးမောင်လဲကိုမြင်မြင်မောင်းခဲ့တယ်။အဖိုးကမောင်ရင်အခုဘယ်ကပြန်လာလဲကွယ်။ကျွန်တော်ဝတီးခင်ကပြန်လာတာပါပါ။ယောမိုးချုပ်လိုက်တာနော်။ငါမီးရဒီလိုအချိန်မရှိတော့လာနေရပဲလား။မကြောက်ဘူးလား။အဖရဲ့ကျွန်တော်ကဒီရွယ်ရောက်တဲ့အထိအလုံးနဲ့နှပန်းလုံးနေရတယ်လို့ကြောက်တယ်ဆိုရလဲမသိတော့ပါဘူးဗျ။ဆိုပြီးပြောတော့အဖိုးကဒါတော့ဒါပေါ့ငါမီးရဲ့ဒါပေမဲ့နာနာဘဝဝိနာဘဝဆိုတဲ့ကောင်တွေကအလုံးလဲစမ်းကြကြတယ်သူတို့ကတကယ်ကြောက်ပြီဆိုရင်တကယ်လဲကြောက်စရာကောင်းတာပဲဒုံးမောင်ကပြောလိုက်တယ်ပြီးမှအိုးအဘကလည်းတကယ်ဆိုရင်နာနာဘဝဆိုရင်မကောင်းဆိုတာမိစ္ဆာကောင်းတွေဟာလူကိုဘာမှမလုံးနိုင်ကြပါဘူးဗျငါမိမကြုံဘူးလို့နေမှာပါလာတော့ညာဖြစ်ပေမဲ့လည်းတချို့နေရာတီးရိပ်ဝါရိပ်ကင်းတဲ့နေရာတွေမှာလာရောင်ကရှုံးလဲနေစေကမို့တင်းရိပ်ဝါရိပ်ကြားတဲ့နေရာရောက်ရင်အမောင်သိပ်သီးသွားတယ်။တို့တို့ဒိတ်စိတ်မှုကမင်းမှုသွားပြီ။တီးရွက်ရိုက်တဲ့ငှက်အိုတဲ့ကကြေလောင်သွားတယ်။အဘလည်းရွာရောက်ရင်ကျွန်တော်အချောင်းမေးကြည့်ပါဗျ။ကျွန်တော်တစီတရေ၆တဲ့နေရာအတုံမြမြကိုရောက်ခဲ့ဖို့သွားခဲ့ဘူးပါတယ်။ဒီကောင်ကြီးကျွန်တော်ကို၆တာလေးရှိခဲ့တယ်။ကျွန်တော်ကမချောက်တော့သူတို့ဘက်ကလက်လျှော့သွားတယ်ထင်မှဗျ။ကျွန်တော်ကမချောက်တော့ဘူးလေ။အဖိုးကြီးကတင်းငိမ်စွာကြည့်ပြီးတော့ငါမီးရတကယ်ကြောက်စရာကောင်းတာနဲ့မတွေးခဲ့ဘူးထင်းရဲ့ကျွန်တော်တွေးခဲ့ဘူးပါလေဗျကျွန်တော်အချောက်ကိုမချောက်တာပါသူတို့လဲကိုခက်မြင်မြင်ကလေးမောင်းခဲ့တာကြောင့်မကြမီမှာယွာနာကိုရောက်လာတယ်
She ma yau yi rin. Tomonga. Yau bi baji. Baji a yau bebe ma ni lebia. A poji a tu dolu in yago, pio biaji machi. Menda si de yego de game a job hula. Mira jang toma an enge sequa dore. Toga no lemajibe, lemo in e. A boga lebia. Majoba wusu nima. Bajang mania lebia. Menda game a job hula. A poga ten mede. The jim ho. Najin donjin ten mede. Dajang toma le, same machine I know a job. Majoba wusu ma. Babilo mania lebia. Majabu. Jo majau de hubia. So be rocketed and pure lighted. A poga, bama mabio. Dabi me, yawin wa an ego, yaw do. Mammy. Men again, majau debo, majau busoe. Now le gila sangoa. So be pure aja. Tomo, now go le gila ja. Nayaji de bago can be, nayo de bago chong be ro. The way long as she and Meloni in a jibi. Shani ni ye a shigo, pong be ro. Amwe sopane, Tomo go chiniago, mea wati de mea lai daja. Tomo jatin de mea tabi, conchi dore. Amelilu alanaja obiro. Leuga concha laida. Yoresio tondo pirore. Yoadariga alanaja ohibiro. Tomo biwinarago tiro. Tomo go see bambi mira. Tomo gamelombu messambune. Chode. Chong choto. Choda bobia. Subiola, a jauntemia pioniaja. Yadu yadariga, Tomo dio. Macansu and anabuagon a tribilu. Tilai jare. Jajin Lusubi, you are did a kewasi wo toachiro. You are wa ma leguda tu yare. Tomonga ke yong gran pioche. Pudu bire loche. Le yan chiso loche. Sare a pumu lo shamurija. Pioga siane piare. Pioga siaga. Tomo de sejin a tuila and she de gua. So be piobi, gudaya tataya yabiro. Apio doge wari. Mene moda a len yau kebi. Menelino yada chuga tomo ego yaula jare. Tomonga, song jong tiny aja. Tada muchin in a chujong miro. Tomonga. Nego maribia. Tabi me curry ledina, vishinema lele piani rebia. Mesu toga. Tata gutomo. Come here, mere and theatre simacha bulu pure. Kugo, baluni di lebia. Miro, tomonga. Shago shagane. To get on macha busu, a jong macha di lu babia. A good jong chole dole. Chow double. Pioron, Mesuya, Moate, Gia, de Pibido. Oh, John, Choma, Jodibo. So be pure in a ye jabari. Mate, Tanguya goes a pinega, what he can with Jalpido. De Jango, Madame Punangiri. Gansadam Yamani, Jama, the other sego, Dujin be melee, Dugumia. Matuina, Babu. Go to Mobiga, Macon Sua go pego the little Pigaraja. Chow Lambo acquaint the gage in Pibari. Jesus did it to see ma. Down see ma mori new labi. A punguriga, chonye doabi suane. Modo ye and with the rigo, canza yare. So tanta modo line do, mota mungurigo, canza yabari. Majami ma, winla delia yane. Moti chon dango, jayarome. Moise diga, loga mi bingo, pianpe jalarome. Mo then lay the lia yane. Moti chong tenigo, jaya lirai. Go yin ye ye ma ma mei nai ni a dee widena de kugo. Kenza ya bari. Piu ye. Go meo ma mei nai ma u kwe. So biro tu du yi yo ni mi re. Biro nensi puin pek li ne ture. Tuma mien na go mien tu ya re. Kusu tuma ga pepo wa. Peko pa go yao ni bile. Bato yon ne mong ne sengi ta. Ma ji ma jen ne pu bie ne. Senyo tong lu mye ko. Tang Xu Jie la Tema Yare, Mion Le Bia Bia So. Dwe Sin and Nade. Mian and Mo Liga and Dren no Kenga, Bensi Dwe Shibari. Akura Dumaga. Amarabura Muson Denia. A Chinga Nya. The Kudujaraga, Enyaga Mo Denya. Gangi Bima, Memo Nidalo. Lea Yoniga Pugane Legane. Moti Chon Denriga, Jelsia. Lea di Pupia Lida. Amoniga Alena Oma Pio Dori. Moga and Yoji saw you are doni the low. Lega a digene. Lay on Pubia Jema, Mose and Mobout in Edu. Lay the ma, the penny, Antoniago diare. Kuninga gago tame on lagere. A mere ion gauzibo, wipe out and go pintare.
ว่าบ้านเด็กก็หูดีปีนี่บ้านเลยโม่ก้าวหนีออกมาได้เจ้าดีดีตาโก้ปัจจุบันส่งยาวเลยเอเดียพี่ตาก็ได้จ้างเจ้ายอดที่เป็นเนี่ยพี่ตาโก้เข้มเงียบแค่นี้บ้านเลยสิ่งที่คุณยังก็ดีดีตาเอเดียบ้านสิวัยลงงานกิจการกูเนี่ยดีนี้ก็ยาวเลยจริงพี่เด้โม่ก็เต้เซ่โม่ที่จงเต้เนี่ยดูโม่จูบีเลยเดินจ้าเลยตัวก็สิยาวเรื่องก็ทิ้งกันมาอีเนี่ยกูก็เส้นเลยเจ้ ไอ้เจ้ามาคุณยังยังไม่รู้ตั้งไงไอ้เจ้าก็แต่เด็กกูจู้ยังล่ะเลยล่าไปเลยเด้อเมิงลี่เดียวชิเม่มาเตียนยังไม่เสร็จด้วยกูยี่ตัวเด็กวัยบาดเจ้าก็ตีไปเลยเด้อเจ้าแม่จีเลี้ยงพี่ตาตัวเลยเด้อเจ้าชิเหอตัวเด็กกูพี่ตาปีเปลี่ยนส่วนมีอะไรไม่ช่วยเนี่ยเมิงลี่ตัวมาเขาเลี้ยงแต่ไม่จานีไปเลยไปกูเนี่ยเลยเด้อเจ้าก็เป็นเนี่ยกี่เดียวเลยมาปวดใจเด้อ เจ้าลองสอบปวดเท่าไรก็คือตัวมันน่ามาเยอะตัวเลยทุกทุกเว้ยกูยังเห็นจริงเลยก็ตัวมันอุ้งสูงเว้ยตัวเลยสวยไหมเพื่อนมีกุ้งบ่ตัวมันจะกูรู้มือสูงสวยเนี่ยเจ้าเป็นกูแล้วตัวบ่าวเลยที่น่าปนเลยอ่ะผู้เดียวลงจ้าเลยกูทิ้งเงินมีอะไรตัวยังนั่งมองในเส้นเลยก็ตัวยังนั่งมาบอกกูพี่เจ้าเนี่ยกูยังก็ไม่ต้องเจ้าแค่พี่หรอกกูยังรู้นี่รู้ละเมื่อไง กูบอกกูยี่อะไรกูยี่ไม่ไรเด้อตัวมันก็เสียกูเห็นเป็นอาหน้าเนี่ยสุดก็เนี่ยเปลี่ยนจีเด้อที่อากูจีเด้อเป็นไม่จีบุสเองเลยสิ่งที่อาไม่อยู่ไรเช่นเนี่ยเป็นไม่จีบ่าวเปล่าแต่ไม่ได้กูยี่อะก็ว่าเอเดลี่เจ้าจ้าที่อากูเลี้ยงเปล่าไม่เนาะจีจูบ่าวเวชินสูบีรอตัวมันก็เปลี่ยนเลยจีโน่ก็ดูเจ้ากูเปลี่ยนไปแล้วแต่ก็เปลี่ยนไปไรเด้อ การกับเพื่อนตัวเองไปตัวมาก็บอกจะไล่ไปเลยไม่เป็นอะไรยันจะคุยกับจูเวนอะไรที่จริงที่ตัวมาไปก็เพียงละเลยตัวจูเองก็มองละเลยจะมาเนี่ยไม่อยากพิวอยู่บ่ตัวมาก็ตัวมาไม่เสด็จเดี๋ยวจังตัวก็เลยไม่มีเนี่ยแม่ก็ไม่เสด็จเลยจะน้องเนี่ยไม่อยากยิ้มว่าที่ว่าเลี้ยวลาตัวเลยเพียงดูโอเคแค่จีระตัวมาเช่นนี้ผมเชื่อเลยตัวจูไม่ได้เอาไว้สั่งให้โมโซด่าเจ้าตัวมาแค่นั้นก็พูดที่ดีก็ ยองจะทำให้ตัวสีนี้บ้าเลยกูยังไม่ก็จะกินกูเลือดเป็นไอจูบีรอแต่เรื่องวิทยาลัยเลยเรื่องการกูนายลูกเช่นอยู่ตัวมาบ้าเปล่าจีจูบ้าเบ้ตัวมาจะไปเปล่าบีมูก็จะกินอยู่เว้ยเด้ตัวเด็กก็ผิวเส้นอาจจะเปลี่ยนจากกินในไลฟ์เพจเด้ที่น้องสก้ามาเปล่าบีเจนี่จะตัวบีรู้ตีเลยไอที่เชี่ยมาตัวมาก็เสียแล้วที่มาไปยับบีบ้าจิมาแล้วเสียตัวบ้าเม สูบีรอเปล่าเลยตัวก็เปล่ามีกองข้าวอะไรเด้ปีมาอามันเอาไว้ไหนเปล่ามูกอะไรจวนนี่เดี๋ยวจะน้องเอ็งที่ไล่ปูเบกุนเปล่าปูไม่พูดก็รู้อย่างปูสูรีสกาลุเลยไม่เอาปูละผิวก็ไม่เป็นเดี๋ยวเปล่าเปล่าผิวอ่านอะไรวะสูบีเปล่าเลยไม่มีสูบีเปล่าสูบีรอตัวก็เปล่าเลยเดี๋ยวน้องเล่นเสียงก็ยาวโตชูกุยอะไรเด้เล่นก็อ่ะพูดที่เปล่าเปล่ากันเนี่ย มีนี่เล่นพี่เด้ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเช้ามาเอ็งจีเอ็งก้องหนีสิเด้แค่เล่าวิพีอะไรตั้งเป็นนี่สิเด้โม่ก็รู้ไม่ใจเด้แค่น่าเจ้าเว้ยเนี่ยเช่นเจ้าสิมาก็อยากให้น่าเจ้าตัวยาอะไรเด้ถ้าพี่รู้เองเลยจีจูบ้าเว้ยเอ็งจีเว้ยตัวเลยพี่คุ้มพี่ไม่สวยมันเนี่ยเพียงเพียงเว้ยแกเม่ไอ้เรามาเอ็งจีไปบ่จีจูบ้าเว้ยตัวก้าวก็เส้นตัวเลยตัวก้าวก็โจกุยอะไรเด้ ปีมาจีไรเด้อตัวมันไม่ใช่หรอกน่าจะเนี่ยที่นี่ก็จะดูจะจานี่ตาเรนี่เปียเด้ยานี่มันเนี่ยจะมันเนี่ยหรอเช่นกี้สารีซีเซนเดนารีซีเซนเนี่ยเปียน่าอุ้มยากุนน้องเสด็จอู้ว่ามองยังเว่ยกูเตียนี่ยานี่โอเมทีน่าสูบีรอเปียวบาร์เลยกี้สารีชิลูว่าเปียน่าอุ้มยามาเอซีเซนี่เม่กูรักกูไปเนาะกูยังเว่ยเปียงเกวาร์เลยตัวเสด็จมาตัวมันยอดเด็กกูมีนี่เลย ตัวมันไม่มีก็มีอะไรมาละที่ด้วยเนี่ยตัวก้าวเสียงมีมองเกเรตัวมันอินชีวิตยาวโตก็ยังเป็นรอห้องแต่งไปเลยเดมาจากมีเจนี่ก็เตะเจ้าเสียอยู่พ่อจีดูทัวร์เลยยอยก็แน่นเสียงมีแค่ยังเลยตัวเล็กก็บอกกับเสียงเลยเดปากีจะสีเลยตั้งเองเจนี่ก็เป็นไปไม่เลยเดจีโน่ยังไม่ว่าเปล่าพี่พี่เนี่ยด้วยจริงหรือเปล่าพ่อจีมีมองเจ้าเป็นรอเอ็งเอ็งจีเด บ้าตั้งเหี้ยพี่พี่เนี่ยดูจริงหรือเฮาล่ะเฮาบ้าเลยเปล่ามาเฮาพูดเนี่ยดูเลย
Di ma piu piu masih ada jabi le. Tapi aku mana ibu tene? Biar, mau bawa biar. Cina mama bawa. Yang cina kau ma piu piu netuilo. Di ensi di lay bukai la. Soi piu ajang apa aja tapi encah kau kahal aje. Ili, dah soi no apa sih biar orang meli. Ini wen bawa. Soi piu ajang apa aja netu ini aku lay kene. Cina cewen bi tu bi peman isi de. Yang sama tu isom peman ibu ni de. Lady Ma bayar na susah yare. Enak ya bi, agen aku wen lagi doh. Tu wen dah doh re. Si dia si dia tepung ni ma piu tepung aku tu la yara caw ma. Jono ni niha tu le piu, tu bayar pa. So biro piu lagi deh. Apa aja tapi yang saya biro. Oh, niha tengah tu ni tu ke yala. So biro miba re. Oh barai pa. Niha dekolo muri so ni lo, jono cakap nak pilih bati re. Hola, tu mahu cerita lagi bina dulu ke? So biro piar eh, piar? Cerita ni, hola piar. Apa piar cina tak mesti mubia? Mena sih apa sih piar maba? Mena dua kali piu piu ka? Aku lupa mana mesti lo boleh. Mena dua kali soalnya tu wenye mesti piar. Tapi si piar ni cerita cawan dah lepas piar ni deh. Piar? Tapi si piar ni cerita cawan dah, hola piar. Tu lupa mana dekat mesir awal la. How deh dengen? Pupu awal orang ni telah jual laga kasi dan pupu. Akan pupu ni amah beti song dua syarie. Apa ni pun apa? Tuga lumba lusi pa. Apa ni mabuah je mabu? Tadi beti ame. Lah dengen. So biro cina gu kau dore. Yusna bambi ni nama si tenjang ya kudre. Kudong usian liya si ni aku tuya le. Di guru ya pupu ni. Tu kemero merori ya kube. Ayo biar ni teh mepiu tara ba. Macam ni lepa. Tu jila itu kunge tunggu ni tu tak kudo kunge bama. Nya tu ko pelai dia moga jaga ko kali ya tu. Moga enci ko pelai tu. Piu piu. Aten nasi tu ne. Tang tu yang aze cakup. Sona seye. Kue londi. Cakup dua selong ni ko miare. Tu babiu ame mati roba. Cuma nari malo, main tu kita piu wenye main piye main, tapi piye ni cerita cawan apa piye main, soalnya bau ye segaga petian teriye, macam, peraloga dah tapi teriaga, tengah dia di lo cerita cawan terdelo, si lu awal ni kah suja bare, tapi yosu, yang mana ye nasi ikan piye dia, tiba main letak jauh kah piye bare, leri siaro jika mainly si mula. Mahasodiga yama senjama, sabi jengen we tenja pucha ni jeng piate. Siaroga tengarorego nizin sunkone, yada chujenego keluchen. Sunlunga sunken tuwato mulchenwego, neisa duwa nizin mapie, sangyato mule shire. Dukudo mene ayon dache, siaroga senjong daima shire kebiya jigo. Duka, chou sunken tuwato menu meine, kebiya jiga le uchi mobiro. Kau mah bihir, sebiro yo joshua, le sebiro cajon mobi shoutare. Di nasi aroga tapi go pay biro, cawono go cokai mi songen cakere. Cengga murom leni babu, ayam biwa meye diye cini dulu. Time yo mah cakwabu, tensi ni ngadu ya tengu cayaare. Lebi no dobi ini bare. Si aroga cimyo ni lenda dulu go mienju bi wenai cima. Si aroga ye cilen we tongsain dore. Siaroga apa lembong dah? Tapi jadi kanggo tu lagi dah jumpi de. Tapi ya siaro elangku bacaan pesu tada le. Bacaan ahi songeh caya elangku. Hendah tada ni. Sebiro siaroga mire. Todo siaroga tapi jadi tu. Si macam ni pi dore. Tuga aku tu miala tu ba. Tapi jadi yau tengah. Longsong mah jadi yang yau sebi. Menteri siar kono lari. Nih dah yang mungkin lepik deh. Si orang juga tercegi umi, kau nak tapi lah. Mie dah bu amia wei pelai deh. Taruh anu modna, tapi si pensu tengok leh caya re. Tapi mie tapi si gam malu deh, mayu deh. Si orang juga nih dah yang mungkin si deh. Betadi si ada tapi si uji lai deh. Amia bui taruh kau naik balik eh. Bajang piao gue matuah deh. Si orang ye sungkan leh gu pei pei tak si deh.
ဒီကစီရတော့ကတစေကြီးကိုကြည့်ပြီးတော့ငါမှာဆုံးခံဝယ်ရှိနေရကိုတင်မသိတယ်လို့နေစဉ်အာယုံဆုံးဆုံးဒီမှာငါဤနေစာဝယ်ဖြစ်တယ်အခုလင်းချက်တွန့်တယ်မေးကြားနေရပြီတခါဒီလိုပိတ်ဆို့ထားတာကြောင့်ဆုံးခံဝယ်ပြတ်ဝယ်ရှိတယ်လမ်းကိုဖယ်လို့မင်းတော်မူလိုက်တယ်ဒီကအယုတ်ဆုံးအကြီးတန်လိုက်တစေကြီးကရိုးကျိုးစွာနဲ့အရှင်မြတ်ပြရာဒီကံတော်မူပါ ဆုံးခံတော်လေမပြည့်ရပါဖေ။အခုလိုအရှင်မြတ်ဘုရားရှိတော်မှာရဲ့နေရတာမှာတပည့်တော်ရဲ့ဝေတုကကြီးကိုလွန်မြောက်စေဖို့အရှင်မြတ်ဘုရားစီမှာလျှောက်ထားရပါတယ်ဖေ။ဆိုပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားကြီးကိုဖွင့်လျှောက်တယ်။ဒေနောတပည့်ကြီးကအရှင်မြတ်ဖေ။တပည့်တော်ကလူပြည်လူပွားကမကောင်းမှုအကုသိုလ်တွေများလာကြ။အခုလိုမတိမတဲဆက်ဆုပ်ရုံးရှာဝယ်ဖြစ်နေပါတယ်ဖေ။အရှင်မြတ်ဘုရား။တပည့်တော်ဟာ စငေါဝါတီတဒနာပေါမနေခဲ့တဲ့တဒနာဝေဒန်ရဟန်တပါဖြစ်ပါရဲ့ရှင်ဖေ။တပည့်တော်ဟာရဟန်ဘုရားမှာပြာဝါရနီးဝါရဌာနဆိုတဲ့အမြတ်ဒေါသကြီးခဲ့ပါရဲ့ရှင်။အရှင်မြတ်ဖေ။တပည့်တော်ဟာဒေါသလိုင်းကြီးရဲ့ကြောင့်ကဲမမြင်လဲမမြင်ဝဲကြီးရဲ့မှာနင်းမြုပ်တဲ့လေးလာနင်းမြုပ်ခဲ့ပါရဲ့ရှင်ဖေ။ဒါကြောင့်ရှင်မြတ်ဖေနေနဲ့တပည့်တော်ဟာအစဉ်တနာတော့အဖြစ်ယခုပြစ္
ရှင်ဘုရားရှောက်တားရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဘုရားဒါကြောင့်အခုတပည့်တော်နဲ့တွေ့ဆုံရရဲ့မှာအစီအမင်းအမြဝေပေးဖို့မေတ္တာရက်ခင်ပေးကြအပ်ပါတယ်ရှင်ဘုရားဆိုပြီးတော့တစ်စီကြီးကဝင်ခင်ရှောက်တားပြီးရနော်ဆရာတို့ရဲ့မျက်စိအောက်ကပျောက်ကွယ်သွားပါတော့တယ်ဆရာတို့ဘုရားကြီးကဒီပုံမင်းပါတော်မူပြီးရနော်မုံရမြို့မြောက်ဘက်မှာလေဒီတော်ရကျောင်းကြီးကိုတည်ထောင်ပြီးတော့တရင်သုံးနေတော်မူခဲ့တယ်အ
ตัวเดิมมาในเดือนจันทร์ที่สี่ที่เอ๋พบเป็ดตายอาศัยชาวทัพบงกูมีด้วยกันอะไรแต่จังสี่ร้อยจีก็เอริที่สี่ที่เอ๋เป็ดตายก็พี่องศาลูกคนเอ๋สาวกูจูบีร์ไม่จากนั้นสุดลูกปมีจีร์มูเร่พี่องศาสุรากาเซนสกุลเอ๋ตีอยู่ยอนอบีร์จูเจ้าท้าจีพี่เดไม่เจ้าพอพี่บ้าสี่ร้อยพี่อาจีเอ๋ที่สี่ที่เอ๋เป็ดตายเนี่ยจงดูยาบงจังกูท้องนี้ก็เนี่ยเสพเนี่ยมียามียามเนี่ย สาวจุนยอดเยี่ยมมากเลยที่สี่ร้อยปีอาจีกูได้ทั่วโลกเบียร์เลยลูกไม่ได้ยาบาร์เลยโอเคว่ากันมั้ยดีสแลนเลยดีกว่าเราจะลองในเวสต์ตัวตัวอะไรกันมั้ยคุณจะน้อยใจเต็มเสพไปกันเลยพี่แม่วิ่งดูสแลนเลยดีกว่าเลยจันทร์ที่จะเลยไม่รู้มีอะไรมีบาร์เลยกันมั้ยแล้วเต็มเสพไปไหมสแลนก็สแลนที่เลยดีกว่าเลยสแลนน่าเสียอาบีจะบอกกันมั้ย